Иахьа аҽны, 17 шықәса раԥхьа, Урыстәыла аганахьала Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара аиуит. Уи ахҭыс духеит аԥсуаа ҳзы. Ҳажәлар акыр шықәса иззыԥшыз, игәырӷьахәу амш ҟалеит нанҳәа мза 26. Иазгәаҭатәуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи рлагала шыҳараку. Ари амш аҽны ажәабжь заҳаз аԥсуа жәлар еизо иалагеит ахақәиҭра ашҭаҿы. Дара азыԥшын Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иааира. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара анаиоу атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь зегь раԥхьа аҭел дыззасыз Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иоуп. Анаҩс иҩны днеины идеиныҳәалеит аҭоурыхтә ҵакы змаз ари амш. Аԥсуа милаҭ акыр шықәсқәа гәҭакыс ирыман ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара, аха ари имариамыз усын. 1192–93 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатәи еибашьраҿы игаз аиааира иабзоураны аҭагылазаашьа ҟалеит аҳәынҭқарра ахьыԥшымра аиҭашьақәыргыларазы. Шьыжьнаҵы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ауааԥсыра аизара иалагахьан, иргәаладыршәон 17 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа, ирҳәон усҟан ирнырыз аԥхареи агәеизҳареи даҽакы ишаламҩашьо. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит, абра ахақәиҭра ашҭаҿы ҳаизеит, ҳкәашеит, ҳшәаҳәеит, уи мышкы мацара акәӡам, уи хымш-ԥшьымш убри ҳаҿын, даараӡа ҳаигәырӷьеит, сгәы иаанагоит уи амш иахаану исгәалашәо зегьы убри аҩыза ацәаныррақәа рымоуп, иахьа 17 шықәса ҵит, Анцәа иҳәаат, абри иҳауаз азхаҵара, иҳауаз ахьыԥшымра азхаҵара инагӡахо аԥсуа жәлар ирыдысныҳәалоит. Аибашьраҿы аиааира анаҳгаз уи сара смаҷын, исгәалашәаӡом. Убри амш, азхаҵара амш, уи акы, аҩбатәи Аԥсны ачемпионат футбол аныҟаз, 2016 шықәса рзы Аԥсны акоманда анаиааи, абарҭ аҩ-мшык сара сзын ныҳәа дууп аҳәынҭқарра аганахьала, уи аҩыза ацәаныррақәа, сгәы иаанагоит, зегьы усоуп ҳшазыҟоу. Иахьатәи амш гәырӷьароуп, ишыжәбо еиԥш, ихы иацуп алахьеиқәрагьы. Агәалашәарақәа уеимнадоит, хымԥада, ирацәоуп сгәалашәараҿы иҟоу. Ари амш ҳара ҳагьҵәыуон, ҳагьгәырӷьон, избанзар, зхы ақәызҵаз даара ирацәоуп. Ҳгәырӷьаҵәа, абас аҳәынҭқарра ҳанаҵа, зегь абас еидаҳныҳәалон, ахақәиҭра ашҭаҿы ҳгәырӷьара ҳәаак амаӡамызт. Исгәалашәоит, зегьы ҳанеибабо, аҭынчра, аҭынчра, иԥсызгьы ҳаҷкәынцәа баша имԥсӡеит, иахьатәи гәырӷьароуп ҳәа абас хәыҷи-дуи зегьы еидаҳныҳәалон. Иахьатәи амшгьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ажәлар Аԥсны иқәынхо, ҳазхазҵаз, урҭ ирыдгыланы ахаҵара ҳаназшьаз зегьы. Усҟан аплашьы иааны ҳаизеит зегьы абираҟқәа кны, жәала иузҳәом, агәырӷьара ҳагәқәа ҳарԥыруан. Убысҟан гәыкала иҳадаҳкылеит, гәырӷьарыла. Иҟалааит наунагӡа ахьыԥшымра Аԥсынра иаманы аԥсуа иашәаҳәабжьы, иламыс, ипату, иаԥсуара мыӡуа, аԥсҭазаара Аԥсынра еихаахо зегьы бзианы Анцәа иҳәаат. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц азы иааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ауаажәларра, аветеранцәа. Аԥсуа ҳәынҭқарра, ишыжәдыруа еиԥш, 1200 шықәса инархыҳәҳәо иахыҵуан. Ҳара машәырла, ма ҳҟьаланы Кавказ ҳақәнамгалаӡеит. Ҳара иҳамоуп ҳҭоурыхтә ԥсадгьыл. Ҳарҭ аԥсуаа аӡәы итәы ҳашьҭам. Адунеи зегьы аҿы еиԥш ҳаргьы азин ҳамоуп ҳаԥсадгьыли ҳахақәиҭреи рзы ақәԥара. Ҳара ҳзышьҭоу Анцәа ду иҳаҭәеишьаз, уи ҳнапы ианиҵаз ауп. Ус анакәха, ҳара аиааира ҳгоит, абри зегьы агәра жәга. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы крызҵазкуа рыцхәны иаанхоит нанҳәа 26. Зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿ ҳанхартә еиԥш, алшара ҳаурц азы имариамыз амҩа ианыстәын. Иахьа иҳамоуп зхы иақәиҭу аҿиара амҩа иану аҳәынҭқарра, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аԥхьаӡа иргыланы ҳажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп ари амш, кырзҵазкуа амш, шьала икәабо амш, биԥарала иззықәԥоз Аԥсны жәлар аҵеицәа иахьа аиааира ду ҳгеит ҳәа азаҳҳәар алшоит, ҳажәлар ду аиааира ду ргеит, Аԥсны иахьыԥшыму аҳәынҭқарраны абиԥарақәа акыр зызԥшыз аамҭа иахьа ҳҭагыланы ҳаҟоуп. Ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит ари амш, аибашьраан иҳауз ацәыӡ дуқәа, аха дуқәа, ҳаҷкәынцәа ршьала икәабо ныҳәоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Убри азыҳәан ари иахьатәи амш даара акыр пату зқәаҳҵаша, акыр аиҷаҳара зҭаху, ацклаԥшра, ахаҵгылара изҭаху мшны иҟоуп. Игылараны иҟоу абиԥарақәа ирылшо зегь ҟарҵароуп абри амш ҭоурыхла ҳара иаҳныҳәа дуны иаҳзаанхарц азы. Иара убасгьы нанҳәамза 26 рзы Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс иаҭааны ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, адепутатцәа, ауаажәлара, аибашьра аветеранцәа. Сара гәык-ԥсыкала аԥсуа жәлар ирзеиӷьасшьар сҭахуп зегь реиҵкьыс иреиҳау аҭынчра. Идырны ирымазароуп ҳажәлар иахьа Аԥсны иахагылоу аиҳабыра уаанӡа иҟазгьы изҿыз акакәын. Аԥсны арӷәӷәара. Ҳарҭ аԥсуаа ацәгьеиԥш ҳҟалар, адгьыл даҳԥырхагаӡам. Убри аҟынтәи агәра дсыргоит, иахьа Аԥсны иҳамоу ҳабџьар мчқәа ирылшоит дызусҭазаалакгьы Аԥсны иақәло иара ихәҭоу иурц. Иуҭаххазар бџьарла уақәларц, угәҭыха уахьырыгӡо абраҟа идыр. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.